Awor, un otro tour ku bo tin ku marka den bo kalender. Kòrda bo nos tour ke lusi fantástiko i makiyahe ta forma parti di esei. Haña tipsnan di eksperto i asina sigui e tendensianan internashonal ta lokual bo por bai hasi awor. Siña makiyá di eksperto internashonal di L'Oreal i risibí shen florin na produkto di makiyahe pa únikamente shen florin di partisipashon. Otro fin di siman, fin di yanüari, L'Oreal International su Jason Guasch ta bai ta na Aruba pa un rekorido interesante pa tur hende muhé ku kier saka e máksimo di nan beyesa propio, utilisando e último di téknika i e último di kolornan den makiyahe di L'Oreal. Hi, mi dushi Aruba! I'm Jason Guasch, international makeup artist for L'Oreal. I'm so excited to be back to your beautiful island. I will be showing some of my techniques on how to contour and obtain a natural flawless face in just 15 minutes. I will be visiting your venues all around the island from the 31st of January to the 8th of February. So please do come with all your questions and it will be 15 minutes of fun, I can assure you. Danki Aruba, ayo! Jason lo bai ta na Superfood, djasabra dia 31 di yanüari, di 9:30 pa 1:30 i di 2:30 atardi te ku 5:30 atardi. Na Ling Sons, djadumingu dia 1 di febrüari, di 10:30 te ku 4 di atardi. Na Botica Santa Ana, dia 2 di febrüari, di 9:30 te 1:30 i 2:30 pa 5:30 atardi. Na DA, dia 3 di febrüari, di 9:30 pa 1:30 i 2:30 pa 5:30 atardi. Na Botica Paradera, e lo bai ta dia 4 di febrüari, di 9:30 pa 1:30 i 2:30 pa 5:30. Ademas di Botica Trupial, dia 5 di 9:30 pa 1:30 i Botica Odiber, e mesun dia, di 2:30 atardi pa 5:30. I Botica Odiber, e mesun dia, di 2:30 atardi pa 5:30. Na Maggie Santa Cruz tambe lo bai ta dia 6 di febrüari ku mesun split shift di mainta i atardi. Na Maggie San Nicolas dia 7 di febrüari ku mesun split shift tambe. Reservá bo lugá na lokalidat di bo preferensia pa únikamente 100 florin, ku ta inkluí 100 florin na produkto di L'Oreal i e konseho personalisá di eksperto di beyesa internashonal di L'Oreal, Jason Guasch. Beyesa.